Gai ofyn I chi fel gŵr sydd yn dehongli bywyd cyfoes Cymru o safbwynt hanes yn mynd nôl dros y canrifoedd, sut fyddech chi yn dehongli digwyddiadau'r 6 mlynedd oddi ar dwyder y ddarlith radio yn 1962. Mae gyda ni aelod seneddol Plaid Cymru, mae gyda ni swyddfa Gymreig, mae gyda ni weithrediadau eitha llwyddiannus Cymdeithas yr Iaith. Pa mor bwysig ydy'r rhain ym mhatrwm hanes Cymru? Bwysig iawn. Yndi yma, bwysig iawn a gwerthfawr iawn. Mae'n dda iawn gen I amdanyn nhw. Mae'n dda iawn gen I am lwyddiad Mr Gwynfor Evans. Yn arbennig dda gen I. Ond, cofiwch, pethau bychan ydyn nhw hyd yn hyn. Pethau bychan yn symud y cyfeiriad iawn. Ond dydy'r deffrywad cyfrifo Cymreig ddim wedi cychwyn eto.